Heh. Ama cerida sida teminjau kereta. Hmm. Nya, aku kai mai sida minjau kereta aku. Sa minjau, putur. Sa minjau, putur. Hei, sida terlupa sida tu mena tu kah. Ndai. Ih, nak empu. Cerida. Huh. Ah. Kau boleh buat vacuum je lah. Sayau kereta. Vacuum pun rumah aku vacuum rumah. Ya bang. Mana? Oh, vacuum kereta apa? Maka baru je kunci kereta hari ni. Baru baru. Kunci kereta. Nama ada? Lepas tu dia mana aku main bol. Eh. Tu ni nyelai batu ni. Maya dia tatu ni. Ha? Ngelarap, ngelarap tatu aku pula. Ya, betul lah. Tatu Iban. Uh, kumpul request. Tatu. Aku dah ngadu tatu Iban dah. Uh, request takat tatu Iban. Naga isi aku. Uh, pantang naga. Uh, ambil lagi ngadu. Hmm. Rajin-rajin mesti kereta. Mesti lah aku. Eh, kami dah ngadu. Nuan tempunya nyelai dia kami. Eh. Hmm. Rajin, rajin cuci kereta maya tu. Tadi kami. Relax. Rumah. Main game. Hmm. Nyamai meh. Ni dah diri nyamai ba rumah. Kerja enggai. Semua enggai. Ketau di dia rumah aja. Ni nak indu ngai kedik. Eh, malu. Alah, biasalah kami. Kawan minjau kereta. Tak ngasuh di minjau kurang. Sikit-sikit minjau kurang kereta. Nya lah di manah gila. Huh. Enda lah. Enda jadul nya. Eh, tetemu cerita. Ku mia agi lah. Ke busin-busin kampung. Lah, nyadi diri empu pun bekira ka. Enda patut. Hmm, olah olah olah. Kena lah, kena lah. Ingat, isi minyak. Anang enda ngena isi minyak, ngena nemu nemu ngisi. Ah, confirm je resto. Ya. Lega kena kita abang tu. Ya, best eh. Confirm best dengan tu lagi. Nak tu, tak bisi tatu naga. Tatu Iban. Huh, nak tu bunyi enjin ke Brum. Bum. Oh, banget. Eh, lama tak itu baru kaki ku tu. Hari ni perantai dia tu. Cuba lo. Ini mu. Muat. Uh, muat dia tu. Uh. Uh, ngam ngam. Uhuh, ngam ngam. Okey. Jalan. Boleh apa aku style bah. Hmm.